Kabaga kuruogo kura uchiase aboro kigwa bare nsemeria chi secondary ne nsemeria chi skuru cho boroso kwene kyabuna batume kire vene amabaga bakonyora gwetera chi wasori chi secondary na chiri cho boroso gwetero gweto masebe no byabo okoba kuru chi wasori chi skuru na aboro kigwa bange bakomanya ebyo byabo byenkoyo na korrekana kwera boguska uchiase chi timu chinene aiga sense ya Kenya omupira bonige narenga kia benkia babonera ko ke talent iri babwate boniga intuna chiko china litokonyare opportunity iri yogocha yokonya kurigereria kake konya kuringa mwana kite kagenda team turanyore turanyare ka okore skuru tumoiregere toro sento mo shape tumokonye agende lebende ngeno tabateite aba ko mupira uriobo mata bana baitolero bakorigere TV barigere mipira ya EPL mono barigere mipira scholar league na sande so nabogo ikegero ikirege gwata korete bintu binde kero kende utara kora mazoezi nabyo ako mupira ulio ugere o ako mupira korengana nengora yabune ko lakini ubasa korete bintu binde kero kende utara kora mazoezi nabo bira chibigo changanye tigente gene to kubasura ne discipline ebe ye koromona si mipira moja gwaka na inde mwanchira nenga ne toka mwagwiru mambinaro ne rituko